Si en annday Nelaaɗo, ko beni anndiren mo Alqur'aanul Kariim taw. Anndiren mo maakuuji Nelaaɗo ɗin e annduɓe Nelaaɗo ɓen, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ko ɗum waɗi innugol wondema ka fulawaa ton o yehi o ekkiti haala e cuucal e aynugol e piiji buy. Enen ko kanko tun ne'aa ton. Haray no sifa makko e wawgol kan haala e ko woni ton no woodi. Ko fii on nun tawi ko kanko woni afdalu man nataqa bid daad wa afsahu man nataqa bid daad. Wowluɓe Arab ɓen fof kanko ɓuri. Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Sifa makko heɓaali, heɓaaki, heɓotaako. Jooni non, si ko ton o ekkiti, hara ekkutuɗo mo on no ton, ɓe ekkitodi ɓen kan no ton. Ko ɗum waɗi fii Nelaaɗo on, Alla ƴettuno charge fii makko, fii needi makko, e kelɗere makko, e ɗi fow. Ko ɗum waɗi, no jeyaa e taalibaaɓe Nelaaɗo, mo Nelaaɗo ne'i, danki, janni, entraîni, waɗani ɗi fow, Imaamu Ali alayhi salam. Yani ko taalibaajo makko, paykun makko. Imaamu Ali ila ko muynata. So gaynii muynude ko ɓe naɓi mo ka Nelaaɗo. Nelaaɗo ekkiti mo. Nelaaɗo ƴakkanayno mo piiji jonna mo. Kanko ne'i mo, kanko entraîni mo, kanko janni mo, kanko ekkiti mo kala ko o waawi. O watti ɗon kadi o resini mo. Jooni non oo ɗoo no wi'i en wondema fii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi. Ɗon anndi kanko janni mo, himo inni wondema, "Allamani Rasulullah alfa babin min al ilmi." Nelaaɗo anndini mo dambuɗe wuluure. "Yuftahu li min kulli babin alfu bab." E kala dambugal himo udditane dambuɗe wuluure. Ko karamoko makko non. Jooni non ɗon anndi aaden e karamoko mum eɓɓindirtaake ka. Aaden e newɗo ɗum, ɓe eɓɓindirtaake. Jooni non, o wi'i en wondema fii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fii en anndu kelɗere makko nden ko honto iwi, gaynugol makko ngol, needi makko ndin, dankatuyee makko on, formation makko on, annden ko honto iwi. Imaamu Ali ɓe yewti en, ɓe inni ka Nahju, deftere maɓɓe Nahjul Balagha. Ɓe inni wondema fii Nelaaɗo, ɓe yewti yewtereeji buy, ɓe maaki wondema, "Laqad qaranahu Allahu afdala malakin min malaikatihi." Wondema Alla hikkindiri e makko, addanii mo malaa'ikaajo ɓurɗo mawnude tedda e malaa'ikaaɓe ɓe Alla tagi ɓen. O addi, o wattidi e Nelaaɗo. Ko honɗum wonnoo golle on ɗen? "Yasluku bihi tariqal makarimi." Wo himo naada mo e laawi tedduɗi. "Wa mahasina akhlaqil alami laylahu wa naharahu." E moƴƴuɗi jikkuuji, e faamuuji, e pinalji, e kelɗereeji aduna on, jemma e ñalorma. Tawi ko on ɗon woni maître jo makko on. Yani kelɗere nden, waawugol suusugol, waawugol gere, waawugol janngugol, waawugol winndugol, waawugol ñaawugol, yani suusugol, waawugol piiji ɗin fop. Tawata o wonay aaden mo fii aduna on fop. Kala needi no goɗɗo on ne'irtee, Alla imminani mo on malaa'ikaajo ɗon ko ne'a mo. Ko ɗum waɗi tawi ka yewtere wa makko alaa, ka nunɗal wa makko alaa, ka cuucal wa makko alaa, ka feere moƴƴere wa makko alaa, gaynugol wa makko alaa. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo no maakani en ɗum, ɓanginani en ɗum. Ɓe maaki, "Addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi." Addaba o innaali Rabbaani. Ta'dib, o inni Alla ne'ii mo, e maana kelɗinii mo, entraînii mo, ekkitii mo, eltii mo e piiji ɗin fow, Rabbi. Parce que o malaa'ikaajo ɗon ko rôle mo Alla neli mo. O dambaali e malaa'ikaajo on. Rabbi fa ahsana ta'dibi, o moƴƴini ne'ugol mo e kelɗingol mo, ekkitugol mo piiji ɗin. Jooni so Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓanginani en ɗum, yahaama wi'aama wondema ko yehi to ko fii yo ekkito piiji, ɓen wonɓe ton ekkita mo. Ɓen ko honɗum waawi, hanno ɓe ekkita heddiiɓe ɓen? Fii Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko neɗɗo mo Allah subhanahu wa ta'ala kippi fii muuɗum. Ko ɗum waɗi o nandaa hay e gooto e kelɗereeji ɗin foppu hino e makko fii ko nafa o aduna ɗo. Ɗum waɗi e nder ko o wuuridaa kon, e nder no on janɗirta non, e tawno himo senndondiri e goreeɓe makko ɓen. Wano honno, kanko hakkille ɗen hino ɓenndi, himo fini, himo faami. Ka o tawaa ton fow, haray ko ka moƴƴata, wonaa ka bonata. Ko ɗun waɗi ɓay yeddondiraama, saa'i goo Makka ɗon ndiyan arno, naati ka suudu Kaaba, e maadi suudu Kaaba ndun goɗɗun goo yani, goɗɗun goo fecci, tawi hande kadi beni ɓe liɓa ɗon ɓe mahitoo. Jooni non ɓay ɓe arii ɗun, gori ɗin ɗon ɓe sendi, mo bee ko waɗata kon. Ɓe mahi haa hewti ka hayre nden waɗetee ɗon. Ɓay hewti ɗon gorol bee, tawi hino faalaa hara ko kañun tigi woni ko waɗi ɗon hayre nden, hayre ɓaleere nden, Alhajarul Aswad. Jooni non no anndaa waɗuɗo hayre nden ɗon haray ko kanko wonata yeeso. Waɗɗo hayre nden ko kanko wonta hoore nden. E ɓe pooɗondiri haa gere faalaa waɗde. Ɓay mo bee tawi noddii mo naɓidi yo aru walla ɗun e on gere. Ɓe haldi ɓe fotti ɓe inni jooni naa ɗun ɓe waɗata. Yo ɓe habbo kala adiiɗo naatude tawa ɓe ɗon, yo ɓe yarlor solution kala ko on ɗon jonni ɓe haray ko ɗun. No ɓe gaynirnoo wowlude, Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko suka mo telen duuɓi 25. Woɓɓe inni gaanin duuɓi 16. Almuhim, o naati o tawi ɓe ɗon. Ɓe inni, "Aa, moodi ɗoo moƴƴi, ko hoolaaɗo on ni, ko nunɗuɗo on ni, ko jooma haqqil on ni, ko suka feewuɗo on ni. Oo ɗoo gasii." Tawi fow hino weltori fii makko. Ɓe inni, "Oo ɗoo kala ko waɗanen en jaɓi." O inni ɓe, ɓe addu wudere, ɓe ƴettiri sookeeje maɓɓe ɗen, ɓe fawi ɗon hayre nden, ɓe inni gorol bee yo ar nanga sera wudere nden. Mo bee heɓi ka nanga, ɓe jiwndi ɗon, ɓe naɓi binde ka suudu, ka haana waɗeede ɗon. Nelaaɗo ƴettiri hayre nden sooke maɓɓe, ɓe waɗi ka nde haani wonde ɗon. Gere on ɓutti, tawi fow kadi hino weltori ko o waɗi kon. Hiɗen fillana wondema Nelaaɗo setoduno, tawi ko suka mo duuɓi wa 12, e soro makko e fii njulayaagal leydi Shaami. Ɗon kadi ɓe yawno haa ɓe hewtoyi, ɓe yiidi ɗon e jannguɗo defte Tawreeta e Linjiila, annduɗo fii Nelaaɗo, tawi no wuli moƴƴa. Nelaaɗo ko wuli kon, tawi kamɓe Allah subhanahu wa ta'ala no wurti duulere, ka ɓe yaari woo duulere nden no hoore maɓɓe, kamɓe naange ngen tampinaa ɓe. Oo ɗoo o wattani ɗun yila, o yi'i, o inni ɗun ɗoo no windii ka Tawreeta. O noddi, o yehi ka ɓe fowtii ɗon, o tawi ɓe ɗon, o lanndii fii oo boobo. E ɓe inni wondema kamɓe woni ben makko, o inni o woy ben oo ɗoo faatinoke, mo mi anndi fii muuɗun on ko alyatiimaajo. E finalement ɓe qirritii, o ndaari o yi'i maande annabaaku ngun, o inni haa ɓe hootu Makka, parce que Yahuudiyankooɓe no ɗaɓɓitude mo. Si ɓe yi'i mo tun, ɓe waray mo. Kamɓe ko ɗun ɓe inni, kono ɓe anndaa wondema ko e mission Alla Nelaaɗo woni, goɗɗo waawataa mo warde mission makko on lannaali. Almuhim, e fillayee wondema ɓe waɗi ko ɓe watta kon tinna, ɓe hooti, woɓɓe inni ko ɗon, ɓe rewti, ɓe arti. Ɗun ko ko yewta. E watten ɗon e toɓɓere fii yaadu makko ɗimmuru ndun, mo mari duuɓi 25, ka o yiidunoo e oo suddiiɗo, Neene Khadija, tawi ko suddiiɗo marɗo feere. Feere nde o mari nden non, wonaa feere jawdi tun, tawi ko marɗo kadi haqqille, wawɗo jeerude, yiɗuɗo ko kelɗi. Ko ɗun waɗi, tawi fii golle makko ɗen, mo hatonjini e yimɓe feewuɓe. Suka makko goo wowlani mo fii Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. O halfini mo njuloyaagal ngal, ɓe yaadi Sham. Ɓay déjà Nelaaɗo no mari formation commerce et économie, e économie ko o jannaaɗo ɗun, o malaa'ikaajo ɗaa no waɗani mo on formation. E ɓe yaadi, ɓe arti, tawi hay fus yeebaaki, tono buy kadi heɓike. Jooni non, neɗɗo finu ɗon fow, si ko duhiiɗo aray mo hattonjini e sonnaajo kelɗuɗo, si ko sonnaajo kadi mo hattonjini e duhiiɗo kelɗuɗo. Ɓay non o tawi oo ɗoo, o yi'ii mo, tawi o yi'aali sifa oo jikku e ngal pinal e waawugol jeerugol ɗii projetji e oo commerce makko, o tawi o waawataa accutude oo ɗoo telen ma ɗon. e telemma kadi ka tagudi Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Ɗon anndi Annabi Yuusufu alayhi salam e manteede mun e ŋari, ɗon anndi ko e Nelaaɗo o tintotoo. Ko afdalul khalqi wa ajmaluhum. Ko ɗum waɗi si goɗɗo e yimooɓe Hassan bun Sabit, oɗo ko jeyaaɗo e mantaynooɓe Nelaaɗo, jaaraynooɓe wano ɓee ɗoo gerdi ni yeeso Nelaaɗo, ɗum ko jeyaaɗo e sunna tabituɗum. Fii Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi, o yewti e fii kii ŋari ki neene Khadija yi'i ɗoo. O inni wondema, "Wa ahsanun minka lam tara qattu ayni, wa ajmalu minka lam talidin nisa'u." O inni wo ɓurɗo ma moƴƴude, wo hay nde wootere gite an yi'aali. Wo ɓurɗo ma kadi labeede suddiiɗo jibinaali. Ko kin ŋari Khadija wonno ko yi'i. O inni, "Khuliqta mubarra'an min kulli aybin." A tagaama, hiɗa dandaa kala aybe, hay fus a yi'ataa ko ŋakki e Nelaaɗo. O inni, ka annaka, sakkitoode gimol ngol, o inni wondema a wi'ay ma ko an suɓii tagugol hoore maaɗa. Almuhim. Ka annaka khuliqta kama tasha'u. Voilà. O inni, "Khuliqta mubarra'an min kulli aybin, ka annaka khuliqta kama tasha'u." A innay ma a tagaama no faaliraɗaa non, yani ŋari ki sifa mun alaa e aduna o. Donc, neene Khadija, ɓay yi'i kin ŋari, tawi ɗum ɗoo hino foddi e muɗum, ko kanko lanndinoo yo Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam resu mo. Tawi Nelaaɗo hino mari duuɓi 25. Ko ɓuri lollude kon, wondema neene Khadija hino mari duuɓi 40. Ko ɗum ɗon ɓuri lollude. Kono yewtere goo kadi no ton, wondema neene Khadija hari ko mo duuɓi 28. Ko duuɓi 3 wonnoo hakkunde maɓɓe. Duuɓi 3 wonnoo hakkunde maɓɓe, on fillayee kadi no ton. Fillayee goo no ton, wi'ayɗo wondema hari o jibinii woɓɓe goo, si Nelaaɗo resi mo, hari o resaama nokku goo. Fillayee goo no ton, wondema hari hay gooto resaali mo. Hari o heɓaali henanɗo mo ko resa mo. Ko ɗum waɗi ko Nelaaɗo woni go'o resugol mo, tawi kadi ko paykun. Ɗin fillayeeji fow no filla. Jooni non, ko fillayee hombo yaadata e Nelaaɗo? Nelaaɗo mo Allah subhanahu wa ta'ala suɓi on. O suɓanay mo kadi suddiiɗo kelɗuɗo. Ɗen anndi wi'aama wondema a yi'ataa gorko kelɗuɗo, nafuɗo si wonaa suddiiɗo kelɗuɗo no ɓaawo makko. Gorko waawataa kelɗuɗo e ɓaawo suddiiɗo. Ko ɗum waɗi si wi'a, "Wara'a kulli rajulin azimin imra." Kala gorko kelɗuɗo, si ɗaɓɓitaama haa, a taway suddiiɗo ɓurɗo mo kelɗude, dankiiɗo mo fii yo kelɗu, on no ɓaawo makko. Ko ɗum waɗi Khadija hino tawaa e ɓen. Ko ɗum waɗi Allah suɓanii mo o suddiiɗo kelɗuɗo ɗoo. Tawi ko paykun, ko finuɗo, ko faamuɗo, ko marɗo jawdi, ko feewuɗo, ko yiɗuɗo kelɗere. Ko ɗum waɗi telemma ngon senngo ɗon, hari mo ɓuri ɓe Makka buy, woɓɓe inni suddiiɓe ɓen fow, woɓɓe inni hari ko kanko ɓuri fow marde jawdi. Ndin jawdi ndi o mari, ɗen anndi o sakki ndi o watti e sooke Nelaaɗo yo wallitor fii diina kan. Ko ɗum waɗi en innataa yo Allah okkor suddiiɓe ɓen tun, yo Allah okkor fow, kono dey Lislaam on ko ɓuri nafitorde ko jawdi suddiiɓe ɓen. Ko ɗum waɗi si ɓe heɓi, hino nafa goy. Nafi kala woɓɓe innay ko ɓe Mariyama. Naam, ko ɓe Mariyama, ɓeya ko Abdullahi wi'etee. Mariyama on ko ɓe maranta ko fii ko nafata. Ɓe maray fii ta bonne. Ɗum na problème non. Ko ɗum waɗi suddiiɓe ɓen e kawtital neɗɗankaaku ngun waawataa yahude, waawataa duncude, waawataa kelɗude e ɓaawo maɓɓe. Ko ɗum waɗi bonnayɓe kala kawtital neɗɗankaaku, ɗon anndi ko homɓe ɓe bonnata, ko honto ɓe yaarata ka suddiiɓe. Parce que ko kamɓe ne'ata, ko kamɓe dankotoo, hay baabaaɓe ɓen. Boobooɓe ɓen e baabaaɓe ɓen fow ko neene ɓen woni ko dankotoo. Si tawi ɗon boni, haray fow boni. Ko ɗum waɗi ko ton ɓe yahata ɓe yirbina, ɓe acca ɗon worɓe ɓen, hara ɓe cowtoo ɓen na ɓuri maɓɓe alaa, kono hara soubassement maɓɓe on, e suudu maɓɓe ndun, miran maɓɓe on, fii maɓɓe on fow si boni, haray ɓe lutta. Ko ɗum waɗi, yo Allah newnan en wattangol yila e on baŋŋe ɗon, e teddingol suddiiɓe ɓen, wallitagol ɓe no ɓe janngira, no ɓe kelɗira, no ɓe faamira, ɓay ko kamɓe fayda woni soubassement on, tawa soubassement on no kelɗi, kala ka ɗun heɓi on société, ngal kawtital yimɓe ɗon, ngal waaway kelɗude.